choncho bwanji Junta, panonso pa Radio Lomwe. Better Africa. Muli ndine wanu DJ Rodi. Ati kodi lero tadusira mu gospel, tadusira momwemo. Muli bwanji Plaza Chikondi Majiga, ndopaseni moni. Mwazuka bwanji muli pati? Ati lero tangodusira momwemo mu gospel, tiyenda momwemo lero. Ndimanena kuti nthawi zina kuyiwala ndi tchimo. Kuyiwala ndi tchimo pamaso pa Chauta. Ndifuna kukumbusa dziko la Malawi kuti osamayiwala, chifukwa kuyiwala ndi tchimo. Muli bwanja Yohane Pongwe, kuyiwala ndi tchimo. Atiya ndi mwabwera bwino kwambiri mpaka gospel. Muli ndine wanu DJ Rodi munya naneo. Ndeni makamba kunena kuti kuyiwala ndi tchimo. Nthawi zambiri ukayiwala chimene udalonjeza pamaso pa Mulungu, Mulungu amakusiya opanda mzeru. Ngati mmakumbukira Hananiya ndi Safira adalonjeza pamaso pa Mulungu, koma adayiwala lonjezo. Chidawachitikira ndi chani? Adapezeka amwalira. Mulungu ife tikazalima ndi kukolola zokolola zathu, tikazagulisa tizapereka chachikhumi, tizakupasani zonse za mundawu. A Blessings Malinga moyo, bwanji simunalonjeze pamaso pa Mulungu? A Christopher, bwanji simunalonjeze? Kulonjeza ndi tchimo. Ukalonjeza ndi kuyiwala limakhala tchimo. Ati kodi nkhani ikuzungulira bwanji? Tiye tikumbukire malonjezo a Tonse Alliance. Tiye tikumbukire zimene ankalonjeza Chakwera. Lero Chakwera wayiwala, bwanji timukumbuse. Kuyiwala ndi tchimo lalikulu pamaso pa Mulungu. Ngati inuyo mumayiwala kwambiri, muuzeni Mulungu azikukumbusani mwamsanga. Ndi chifukwa lero mukuwaona Chakwera ayiwala zonse zimene iwo adalonjeza. Adachimwira kumwamba, adachimwira anthu aku Malawi. Akuti nanga bwanji njala ikungoyenda chonchi? Adalonjeza zambiri aChakwera, ndi chifukwa miliri ikungowasata. Ari munena zona, miliri ikuwasata aChakwera. Titere umu tikungomva za ngozi, miliri. Kuyiwala ndi tchimo aChakwera, kumbukirani mwamsanga, muonongesa mtundu wa Malawi. Tikukumbuseni aChakwera, kumbukirani mwamsanga, muonongesa mtundu wa Malawi. Muli Muli bwanji, muli bwanji? Ndipaseni moni. Tinti wakumbusha Chakwera, kuyiwala ndi tchimo. Ayiwala zonse zimene adalonjeza pamaso pa Amalawi. Ndiye ndi chifukwa chake Mulungu wangochoka pakati pawo, koma iwo sakudziwa kuti Mulungu wachokera pakati pawo. Ndi chifukwa nduna zaboma zikungopanga zimene zikufuna. Ndi chifukwa apolisi akupanga zimene wakufuna. Ati lero tidusa kuti ati lero muzingomenya gospel baseti. Kukwera mapiri tikuitana tate watu, tikuitana, tikuitana tate watu, tikuitana, tikweza pamaondo, tikuitana tate watu, tikuitana, tikuitana tate watu, tikuitana, tikuchema, tikuchema, tikuchema cherawitu, tikuchema, tikanwala, tikuchema, tikuchema na tikuchema cherawitu, tikuchema, Akuti kukwera mapiri ndi kumuyitana Ambuye. Ankhanitu ya lero, mutu wa lero ndikuti osayiwala. Kuyiwala ndi tchimo lalikulu kwambiri, chifukwa umatha kulonjeza ndi kuyiwala zonse zimene udalonjeza, kuchimwira dziko lapansi ndi kuchimwira Amalawi. Ndi apase onse amene akuyendesa boma lero moni. Muli bwanji? Akumbuseni aChakwera zonse zimene adalonjeza, ndipo akapanda kukumbukira zimenewo adalonjezazo ali pa mavuto akulu. Miliri sitisiya muno m'Malawi. Musauza Chakwera inu, musauza Chakwera ya, musauze zowakomesa ya, koma muwauze zimene adalonjeza. Adalonjeza chani pamaso pa Malawi komanso pamaso pa Mulungu? Mukauza zowakomedesa aChakwera muno m'Malawi, miliri siyitha ya. Utere apo ngomva ya mphezi, koma ndati zang'amba ana sukulu minyama masoka ochokera kwa aChakwera. Utere apo mva iyayi, koma kumachinga kwanthu akudya chiteze. Iwera mapiri tikuitana tate watu, Chifukwa chani? Adalonjeza zambiri aChakwera koma ayiwala. Tchimo. Tiye ntiwakumbusha aChakwera, dziko lathu lidzakhala labata ni mtenderero aChakwera kuyenda ndi zikwanje, kumemeza apolisi nkumayenda ndi zikwanje, mapiri tikuitana, kuyiwala zonse zimene adalonjeza pamaso pa Amalawi ndi Mulungu. Ndiye tiye ntiwakumbuse. Kamusanje tikuitana tate, Ari aleroli ndiye zona mwazalika mu gospel. Muli bwanji Mr. Salimu? Ndikupaseni moni. Mwazuka bwanji? Muli pati? Tikamulonjeza munthu tiye tizikwanirisa. Ngati simukukwanirisa zimene mudamulonjeza munthu, muziwe kuti minyama imene soka lalikulu ku banja lanu. Ndikuti tikubanja la Malawi kuli soka lalikulu chifukwa cha malonjezano amene adalonjeza Chakwera. Kusowa kwa mafuta, minyama imene ankalonjeza muno Malawi mafuta azakhala ali ngambwengambwe komanso motchipa. Adayisasamula kwambiri minyama ya Mulungu. Akayenda pa themberero aChakwera, mapeto ake anthu awo omwe ayamba kuwagenda, kuwatukwana kwambiri, kuwatukwana kwambiri aChakwera. Kumbukirani zimene mudalonjeza pamaso pa Malawi komanso pamaso pa Mulungu. Mudalonjeza chani ndi boma lanu? President wa minyama kwambiri. Taonani mvula sikugwa yayi. Chilowere mboma ferereza kuchita kusowa. Ayayi koma network, iyayi koma ndati network, iyayi koma ndati network. Minyama masoka kulondeleza minyama ya Chakwera. Tiye tiwakumbutse aChakwera komanso agwade pansi alape aChakwera. Ngati amapemphera zoona zenizeni akagwade pansi ndipo apemphere ndipo alape kuti minyama imene ikuyenda pa mtundu wa Malawi iwachoke. President wa soka kwambiri, president wa minyama kwambiri, president woyankhula zaboza kwambiri. Koma Mulungu adatengatu emweyo emweyo wachibwibwiyo. Mulungu amazusa anthu achibwibwi, Mulungu amazusa anthu osatha kuyankhula ndi kusogolera mtundu wa Malawi. Kuti anthu onse amene amaziwa kuyankhula achite manyazi. Ndeni mafuna ndiauza Malawi kwina kulikonse kumene muli, kunena kuti tiye tipempherere dziko la Malawi kuti president wa minyama yachokepwa, chifukwa akuoneka kuti ndi president yekhayo wouma mtima komanso wonyasa mtima. Tipangenso choncho bwanja kuti auze aziyenda, auze azipita, auze Malawi achite kampeni, ndipo auze Malawi akavote mwamnzeru. Ambuye atimenyera nkhondo ife tili chete. Inu muzingoyenda ngati ndi kampeni muzipanga. Akumenyerani nkhondo ngakhale ena akufuna kubera zisankho. Muli bwanja Robert Chirwa, ziyendani auze na Malawi aziyenda. Aboni Kalindo auze na Malawi aziyenda. Antanyiwa auze na Malawi aziyenda. Mose msogolera kubwera pamodzi ndi ng'ono yake Yoswa. Wokalamba sitikumfuna ya. Apulumutse anthu ndi okalamba yemweyo. Ife wachibwibwi kuno osatha kuyankhula sitimfuna ya. Yemweyo osadziwa kuyankhulayo. Ambuye walonga mawu mwa iye. Auze azipita. Wabakiri TV auze na Malawi aziyenda. Kodi a DJ Njanja auze na Malawi aziyenda. Alufeo alufeo auze na Malawi aziyenda. Ayi ino amutolo tauze na Malawi aziyenda. Tifuna kuchosa president wa minyama kwambiri. President wa soka, president wonama. President amene adauza Malawi zimalonjezano aboza. Tu president okwatira. Amene ali ngati Hananiya ndi Safira. Chimene chasala kwa iye ndi imfa basi. Chifukwa Hananiya ndi Safira atanamiza Mulungu anamwalira ndipo adafa. Chimene chasala kwa iwo ndi imfa basi a president onama. Chena Malawi tipinde bondo tipemphere timuuze Mulungu kuti mudatipasiranji mtsogoleri onama. Mudatipasiranji mtsogoleri wokoma mkamwa kumalo aboza. Chakwera munthu waboza kwambiri. Ndi chifukwa chake wanapasidwa anakhutuliridwa minyama. Kusagwa bwino kwa mvula, kusowa kwa fertilizer, kusowa kwa mankhwala mzipatala, kusowa kwa forex. Ng'amba kuti bu pano pa Malawi kuboza kwambiri Chakwera. Muli bwanja khawareya ndikuti auze na Malawi aziyenda. Anamiwa muli bwanja auze na Malawi aziyenda. Ambuye sagona ndipo akuona mtundu wa Malawi mmene ukudyera chiteze. President wa mtundu wanje onama fertilizer muzagula pa 4,000. Lero fertilizer muzaka zokhazi mpaka na 100,000. President wa minyama. President wa soka. Ndimalize chonchi bwanji. Pamenenso ndikhale pano ndikubwera ndi nkhani ja nyamata ja Hastings Kajomba. Nyamata amene afuna kuyimirira MP makamaka ku Khonjeni Mangunda constituency. Ndikuti tu Hastings Kajomba ndibwerese programu imene mwapaderadera. Akuti ayambe pambuyo pokupereka, ayambe pambuyo pokupereka. Tiye tonse tikapereke mu nyumba ya Yehova. Kuti dziko lathu la Malawi liyende bwino tiye tikapereke. Osati makobiriwa kumangomangira nyumba za anthu andale ya. Osati kumangonyengera na maofesi mwiya. Basi kukhalira kunyengana basi maofesi. MCP. Kuti dziko liyende bwino tiyeni musiye kunyenga. Tiyeni musiye kunyenga na maofesi. Kupasana zimimba ku State House. Tiye tonse tikavote kuti dziko lathu liyende bwino. Tiye tonse tikavote ndipo tikalembese. Tiye tikalembese, tiye tikavote kuti purezidenti wonama, wamasoka, wa minyama achoke pamenepo. Purezidenti amene adangolowa, kungolowa ni minyama yomwe basi, mphere, kulowesa zinthu zosakhala bwino muno mMalawi. Bwanji mundilole kuti tisiyane pamene pamunali ndine purezidenti wanu, purezidenti wanu Dr DJ Munyanane Rodine pano pa Radio Lomwe. Ndapita, ndaputuluka, komano tiye tiziyenda ndipo tikalembese, tikavote mwamzeru. Ndapita. Profesa Arthur Peter Mutharika ndikubwera nawo nkhani yake. Club Junta, building better Africa.